Iti damdamag Region 2, naka-blue alert status itati pakabuklan na riyon, kas panagsagana iti posibleng epekto ti bagyoan ni Francisco. Dayta, kanda dumadamag iti Cagayan Valley. Isang bay ni Dayan Monica Tukay. Sinukimat ti Regional Project Monitoring Committee, Project Monitoring Team ti Regional Development Council, dagiti major irrigation projects nga ipatpatungpal ti National Irrigation Administration. Naisayang kat ti nagduduma a field monitoring visits ng runa iti Kalapangan Small Reservoir Irrigation Project iti Cagayan, Balasig Small Reservoir Irrigation Project ken Tumawini River Multipurpose Project iti Isabela, ken Lusod Integrated National Irrigation Project iti Quirino. Naska na may sigurado ti panakalepas dagiti proyekto iti naituding agundaway. Kabayatan na, naka-blue alert status ti pakabuklan na Rehiyon 2 kas panagsagana iti idadateng ti Bagyo a Francisco a dumalan iti asedeg ti probinsya. Nabilin ti amin na provincial, city ken municipal DRRMC ti panagsagana iti tunggal operation centers da tapno may patumpal ti kaskanan a preparedness measures nang runa iti panagbalakad iti publiko, potential evacuation procedures ken safety protocols. Pasad pa iti nasaw abilin ti panang monitor dagiti masaknan iti aglawlaw da, iti posible a panaglayos ken panagreggaay. Sigsiguraduan da pa'y ang nakaprepositionan dagiti relief goods, medical supplies, ken nakastandbayan dagiti response team. Iti Isabela, nakapasar iti magnitude 3.3 tectonic earthquake 12 km west iti Rojas, Isabela, iti kalman alas 9:43 ti rabii. May basar iti Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Awan met tinadangran ken narba apasdek iti nasao agang ganad. Namnamaan met dagiti masaknan nga iaplikar dagiti umiliti na adal da iti naisayang kat nga earthquake drill iti nasao a panagdayag. Dayan Monica Tukay para iti Pagilian.